Минбара тасаннолар, машина качурали кулар макасхан. Кургурай лейди аха, машу бужанлар, улы фарзантлар рахатын рахатты куршликді. Аллахым насибы розы айласын. Айалны сев, айалны сев, айалге ялвар. Мин бір кече ертеклерин айт, альбамшилар тұп берады. Айалны сев, астанасын құп, қасыр құрма, көңліні сөре, бала келса тұп берады. Айалны сев, оламан деген, айалны сев, оламан деген, ішті әреткен парвардегардан сізге ұмыр сөре берады. Айаларымыз сау болсын, бақтымызге сіз еркекілер қандайымыз сау саламат болып, башымызды дайым панақ бөгірейлер, тәлейлер сау болсын. Мархамат, дарамызге